Bankada Fretilin husu autoridade kompetente atu halo investigasaun kle'an ba jogu online scams ne'ebé espalla iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu Florentino Ximenes Sinarai iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, relasiona ho relatóriu husi Nasoins Unidus kona-ba droga no krime ne'ebé halo ona operasaun iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, investiga mós rede sira ne'ebé halo operasaun faze osan, tráfiku umanu, no halo Timor-Leste sai sentru ba siberfraude. Deputadu ne'e preokupa, tanba sei lori konsekuénsia maka'as hatún imajen Estadu Timor-Leste nian, nune'e nia rekomenda ba governu tenke autoriza autoridade judisiáriu sira atu halo investigasaun kle'an no transparente hodi buka hatene no kondena autór. Krime siberfraude ne'ebé la'o ho protesaun Estadu Timor-Leste rasik. Rede máfia hirak-ne'e tama mai Timor-Leste ho naran investimentu estranjeiru diretu liuhusi harii imprensa de fachada hodi hala'o nia atividade ilísitu sira. Relatóriu ONU hateten katak kompañia sira ne'ebé hetan buska iha Oekusi husi autoridade polísia Timor-Leste nian ne'e iha ligasaun direta ho rede máfia 14K 14K, ne'ebé lideradu husi Wan Kuakoi, ema kriminozu no líder máfia ida husi Makau, ne'ebé ho nia grupu kompañia hetan ona blacklist no sansaun husi Departamentu do Tesouro Estadus Unidus nian, desde dezembru 2020. Hakfodak no preokupadu tebetebes oinsá rede máfia ida-ne'e bele hetan lisensa legál husi nonu governu hodi hala'o ninia atividade ilísitu no krime sira iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Halo ida-ne'e sei lori konsekuénsia boot hodi hatún Estadu Timor-Leste ninia imajen, fó risku ba ita-nia asesu finanseira sira no taka dalan ba oportunidade ekonómiku sira seluk. Ema sei konta Timor-Leste nu'udar Estadu mafiozu ida, protetór ba mafiozu sira. Primeiru-Ministru tenke autoriza autoridade judisiáriu sira atu halo investigasaun ida ne'ebé kle'an no transparente kona-ba oinsá máfia aziátiku sira fasil tama mai Timor-Leste. Autoridade sira tenke buka hatene no kondena autór intelektuál sira ne'ebé iha kotuk. Iha sorin seluk, deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos afirma, daudaun ne'e prosesu refere iha hela tribunál, no arguidu na'in-neen mak iha ona prizaun preventiva. No daudaun ne'e, PCIC halo hela investigasaun ba ema ne'ebé envolve, nune'e bele lori prosesu ba Ministériu Públiku atu hetan julgamentu. Kestaun Oekusi iha hela prosesu judisiál. Ema na'in-neen ne'ebé kometidu agora daudaun iha prizaun preventiva. Prosesu la'o hela, polísia, PNCIC, OPCIC, halo hela identifikasaun ba ema sira envolve atu halo investigasaun, ho nune'e lori prosesu ne'e ba Ministériu Públiku atu bele hetan julgamentu. Maibé ita hakarak kahur sasán sira-ne'e, ita uza sasán sira-ne'e hanesan matéria ba ita para alerta hodi bahasa karik menghasut. Atensaun ba sasán sira-ne'e. Sasán ne'ebé kompeténsia órgaun soberanu seluk nian, husik ba sira hala'o, ita observa, akompaña, ita-nia kompeténsia, ita husu para hala'o tuir ita-nia kompeténsia ne'ebé iha. Às vezes ita kahur sasán hodi baralla sasán sira-ne'e. Mas ha'u komprende. Obrigadu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, prosesu investigasaun halo hela, nune'e tau fiar ba autoridade responsavel hodi halo servisu ho profisionál. Ita-nia servisu intelijénsia sira deskobre atividade kontrabandu ne'e. Fulan ida antes, servisu intelijénsia la'o hela. Tan ne'e mak governu, antes ofisiais rua ne'e deklara ne'e, antesipadamente fulan ida antes fó apresiasaun aas ba servisu intelijénsia Estadu nian, kuandu sira halo intervensaun, atuasaun ba atividade kontrabandu ne'e iha rai rua. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.